Hola quechua hablantes y futuros quechua hablantes. Hoy aprenderás sal en quechua, porque mayoría de nosotros ya sabemos hablar quechua, pero no sabemos escribir. Por eso hoy aprenderás dos cosas, a decir y a escribir. Sal en quechua quiere decir kachi. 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 Kachi uno. Kachi mikhuna. Mana kachiyuq. Pisi kachiyuq. Ashkha kachita rantimunki. Pisillata kachita rantimunki. Kachita yapamunki. Ashkha kachiyuq. Ashkha kachi. Pisi kachi. Ch'aki kachi. Kachita apay. Espero que hayas aprendido algo. Bueno, yo soy Cipriano Rudy y espero que te haya gustado este video. Si eres nuevo, no olvides suscribirte y activar la campanita y no perderás mi siguiente video. Nos vemos en el siguiente video. Chao, cuídense.